ila sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 1 masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka ikonyonĩ inya sya nthĩ. Twĩambĩe na va ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 6, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Kalĩvu nthĩnĩ wa ũvilingi nĩ ũmanyĩthye nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa Mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa Mlimani ya vyama ya one term. Rigathi Gachagua kwenda atongoi ma ũlei mesũvĩe mũno kũtũmĩka nĩ President Ruto kũaany'a ũlei. Our investments in education are intended to ensure that talent, not family income, determines how far every child can go. President Ruto kwathana kwĩkĩa mĩvango ya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Bali pia kulaani vikali mswada uliofadhiliwa na serikali, kuondolewa kwa kifungu cha 39 cha sheria ya uchaguzi. Kyama kya Safina kũvũthĩĩsya mũtalatala wa kũvĩndũa mwĩao wa kũtangaasa ũsakũani ĩmwe kwa ĩmwe. Andũ ala mekwasya aĩ mambĩĩe kũ name presidential, I don't support it. Nũndũ no asisye ĩvinda ya Kibaki 202, Kibaki anemiwe mwei wa 10 kula syĩ December. Na atongoi ma ũlei kũkũlw'a maikethĩwe na mĩtũkĩ kũtangaasa ũla ũkasindana na Ruto 2027. Vilingi wa maũvoo. Kalĩvu yu nĩ ũmanyĩthye kwa wĩthĩanu, na ta kĩthĩo twĩambĩĩa na ĩkũlyo yitũ o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye ĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President William Ruto ena mũvango wa kũaany'a atongoi ngwatanĩonĩ ya ũlei mbee wa ũsakũani wa 2027? Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President William Ruto ena mũvango wa kũaany'a atongoi asu ma ngwatanĩo ĩsu ya ũlei mbee wa ũsakũani wa 2027? Ĩsu nĩ ĩkũlyo tũkũlĩtye nĩ ĩtina wa atongoi amwe vo Rigathi Gachagua kũweta kana President Ruto ethĩĩtwe na mũvango wa kwenda kũaany'a atongoi asu, na ũmũnthĩ Gachagua emakũlya atongoi ma ũlei wĩsaĩthĩa nĩmetha metho maikaanw'e nĩ President Ruto. Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi asu? Ndũmĩa ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwenda atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kwĩsũvĩa mũno kũtũmĩka nĩ President William Ruto kũaany'a ngalĩko ya ũlei. Akomanĩte na atongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Subukia kauntinĩ ya Nakuru mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Wamunyoro kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua nĩwaweta kana vai vata wa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kũvĩtũkana ĩũlũ wa kĩvĩla kya president, na maĩlĩte kwamba kũmbany'a kula na ĩtina kũneenanĩsya ũla ũkokĩlya kĩvevelo. O ta ũu, Gachagua nĩwongelaa kana ve mĩvango ya kũmbany'a atongoi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kwĩsĩla kwĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi na kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya kĩ-ũteti. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ kwa wĩthĩano. Aineenea mawĩkalonĩ make ma Wamunyoro, Rigathi Gachagua nĩwaweta kana no nginya ngalĩko ya ũlei ĩkale yĩ ngũnũ ndĩketĩkĩle kũaanywa nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Aiweta kana atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmaendee na ũthyũũka kũla me na aatĩĩi aingĩ kũmbany'a kura, na ĩtina atongoi aa kwĩkala vamwe kũmantha ũla ũkũkĩlya kĩvevelo. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Let's focus on William Ruto and the people who follow him. Na mimi naomba, vile nilisema, kila kiongozi aende aconsolidate pahali ako na umaarufu. And mimi, that is what I've been saying, that is what I've been preaching, that kila kiongozi atoke nje, Aende afunge. I was telling Doctor Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli, tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama we lock Ruto out of the country. O ĩngĩ nĩwendee na ũmata atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei na maendee na ũsukuma kũvetanga kĩvĩlanĩ President William Ruto kwĩthĩwa na ũmwe vate mwanĩko na kũĩkĩĩthya ve mũuo kana kũneena na wasya ũmwe. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Umeona vile watu ya serikali wanafurahia watu wetu wakianza kupigania mishale. Mimi naomba watu wangu wale wa DCP, na nimemwambia hawa kina Methu na wengine, focus on William Ruto na watu wake. Within our one term movement, hata mtu akikutusi nini, wachana naye, kwa sababu kibarua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy. Fighting people within one term movement is negative energy. O ta ũu aiweta kana ngalĩko ya kĩĩmanĩ kana Mount Kenya nĩendee na ĩkĩa mĩvango ya kũneena na wasya ũmwe na kũtũngĩanĩa syama syonthe ila syĩ ngalĩkonĩ ĩno kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya ũlei. Hii vyama ya hapa mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema, "Tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja," na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term. Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Heina Coalition. Wangapi wanapitisha Heina Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani. Kwanza tutengeneze the Heina Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe, atafuniwe asitafuniwe, amezwe asimezwe. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Vau nĩvo tũkũkũlĩtye nũkwona President Ruto ta wĩtha ena mũvango wa kwenda kũania ngwatanĩo ya ũlei, o tondũ amwe ma atongoi evo Gachagua ũkũweta nũndũ ekany'a atongoi ma ũlei methĩwe me metho, maikethĩwe ve amwe moo meũtũmĩka nĩ Ruto kũmaany'a. Ndavye kwĩsĩla 23915, wambĩe na Ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũsonge na mbee. President Doctor William Ruto nĩwaendeea na kũkũnĩa maleve ũthũkũmi wa silikalĩ yake, aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũtheesya, kana nĩ kũtetheesya kũete nzĩa sya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na kũete wĩananu wa mĩkalĩle kwĩ Akenya onthe. Aineena kavinda kala wakomana na asungi ma kĩmbene State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, President Ruto nĩwaweta kana nũkũete Akenya vamwe kũneenanĩsya vata wa kũkĩlya ũkwati na maendeeo ma nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩendeesye kwĩkĩa mĩkakati ya kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle kwĩ Akenya kwĩsĩla kũalyũla ũkwati wa nthĩ, kwongela ũsyaĩthya wa lĩu na kũete mawĩa. President aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũĩkĩĩthya Akenya nĩmethĩwa na maisha me kavaa. If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living, gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula. Ĩndĩ nĩtwĩtye ũekeo nũndũ wa wasya wa ngewa ĩsu, na nĩtwĩthaa twĩthĩnĩkĩa livoti ĩsu na kũkũetea yo o tũendee. Tũsonge na mbee, atongoi kyamanĩ kya Safina kauntinĩ sya Kĩsũanĩ nĩmeyumĩlya kũleana na mũtalatala ũla ũvanĩte kũalyũla mwĩao wa maũndũ ma ũsakũani ũla ũkwendekethya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩketĩkĩle matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe kavindanĩ ka ũsakũani mũnene mwaka tũendete. Mũkwatanĩthya wa kyama kĩu kauntinĩ sya Kĩsũanĩ, William Ham, nĩwaweta kana walany'o ũũ nĩ ũvathũkanu na katiba ka 2010, vala maweta kana kũvetangwa kwa kĩvengele kĩvengele kĩu kwĩthĩwa kwĩtumwa mwene nthĩ atethĩwa na mũĩkĩĩo na IEBC. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma kĩsũanĩ. Aneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi ma isionĩ kyamanĩ kya Safina ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩmaleana vanene na wendekethyo ũũ wa kũalyũlwa kwa kĩvengele kĩu na kĩla makũweta kana nĩ kya vata mũno maũndũnĩ meũkonĩa demokrasia. Tu kupinga, bali pia kulani vikali kwa kinywa kirefu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2024 unaopendekeza kuondoa sharti la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, IEBC, kutangaza moja kwa moja matokeo kutoka vituo vya kupigia kura. Mswada uliofadhiliwa na serikali unaopendekeza kuondolewa kwa kifungu cha 39 cha sheria ya uchaguzi na kuweka kifungu kipya kisicholazimisha IEBC kurusha mubashara matokeo yanayotangazwa katika vituo vya kupigia kura zikiwemo za urais. Nĩmaweta kana kũvetangwa kwa matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe kavindanĩ ka ũsakũani kwĩthĩwa kwĩtuma mwene nthĩ alea kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, na nĩ ũtonya kũothothea nduthi na ngusanĩsyo sya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Mimi ninaweza sema kwamba itaathiri na ninapinga. Kwa shauri moja, ni heri watu, vitu viwe wazi, vionekane na watu waelewe, watu watakuwa na imani. Lakini vitu vikifunikwa, watu wasione na wasielewe, hatutaelewa. Hii itakuwa ni kama kuiba. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmamakũlya ayumbe kũĩkĩĩthya maina asukumĩĩsya mĩtalatala mbungenĩ nĩ kumana na siasa na mawendi moo ene, ĩndĩ mavikĩĩe kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũvikĩĩa kũmũtethya mwene nthĩ na kũlũlũmĩĩlya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Siku zote ikiwa kuna amendment yoyote kwenye katiba, lazima mwananchi anashirikishwa. Tunashangaa leo bunge ambalo liko chini yetu linaweza kupitisha mambo bila kumshirikisha mwananchi. Ilivyo ndivyo, amendment, bunge halina uwezo ya kuweza kuondosha kifungu chochote cha katiba ya Kenya, kwa sababu katiba ni haki ya mwananchi. Sote tumepigania katiba ile. Itakuwaje leo mbunge akae ajiamulie, yaani amwamulie mwananchi? Mbunge ni nani katika Kenya hii? Halafu, kuhusu kupeperusha matokeo ya uchaguzi, hilo ndio ambalo donda sugu tunalipinga kama Safina. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Ni lazima, ikiwa liko hilo jambo, serikali ingemshirikisha mwananchi kama wakati wa Kibaki na Raila, uchungwa na ndizi. Ikaletwa katiba mashinani, tukaipigia kura, ile iliyopita ndiyo sasa imeamendiwa na ikawekwa kwa sheria na katiba, tukafanya uchaguzi wa amani na halali. Kwa hivyo kama Safina, tunapinga kitendo hicho, serikali kuweza kufadhili jambo kama hilo. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ũla waĩ MCA wa wodi ya Emali Mulala kauntinĩ ya Makueni, Nick Muthoka, nĩwakũlya atongoi ma ngalĩko ya ũlei maikethĩwe na mĩtũkĩ kumbũla na kũtangaasa ũla ũkwĩthĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtongoi ũũ nĩwaweta kana ve na ĩvinda ya kwĩana ya kwĩvanga, na ĩtina ũlei ũyĩsa kũtangaasa ũla mekwenda mate na kĩvũvũ ũndũ kweethĩiwe ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2002. Ĩngĩ, Muthoka nĩwakany'a ateti ma ngalĩko ya silikalĩ na ala methĩĩtwe maikũnĩa maleve President William Ruto vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kana mayaĩlĩte kwĩthĩwa mayĩendeesya ũteti ũũ ĩvindanĩ yĩĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũkwĩyũmbanĩsya kũmantha ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwaka mweũ. Na ĩlivoti. Nick Muthoka, na ũla waĩ MCA wa ward ya Emali Mulala, aineena na andĩki ma maũvoo, nĩwawetaa kana ĩvinda ya ngalĩko ya ũlei kũtangaasa mũtongoi ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ungu wa ngwatanĩo ĩsu nyuvaninĩ ũkĩte yĩinamba kũvika, na atongoi aa ma ũlei mayaĩlĩte ĩthĩwa na kĩvũvũ kumbũla ũla makakwata mbau. Andũ ala mekwasya aĩ mambĩĩe kũ name presidential, I don't support it. Nũndũ no asisye ĩvinda ya Kibaki 202, Kibaki anemiwe mwei wa 10, kula syĩ December. Kũu nĩwe wanemiwe katika presidential candidate. Kũu andũ aa mekwasya meũtũsukuma ma ngalĩko ĩyo ĩngĩ, ma Kasongo meũtũsukuma mayasya twĩ name presidential candidate. Meenda kũvalany'a kyũthi. Kwoou Mũkamba tũketha na wasiwasi kũmanya nũũ ũla ũkeka ayĩka ata. Na Kalonzo nũkũsupport, ona akasya, "Huyu ni president, huyu ni president." Martha Karua ni, hata yeye anaitisha. Wamalwa anaitisha kiti pia. Kwoou kĩla kĩvo, Kalonzo ndena tamaa, na nĩtwonie ũndũ wĩkie ĩngĩ ĩvinda ya Raila. A step down, mpaka a step kĩvĩla kya deputy president anenga Martha Karua. Nũũ ũtonya kwĩka ta kyu apart from Stephen Kalonzo Musyoka? Mũtongoi ũũ nĩwakũlya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩthĩwa na ũmwe na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwa wingĩ kũĩkĩĩthya kana mena vinya wa kĩ-siasa nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũsu ũkĩte. O ĩla tũũthi twosye kula, twĩthĩa tũitetheesya Stephen Kalonzo Musyoka. O isu nĩla syĩndee katika national level, nĩ kana ĩla andũ mathi nzyĩma, kĩla mũndũ aendaa ũtee na ũtee, na maikomanĩa vaa mbee. Wasisya Gachagua nĩwaendie kũya Central. Wasisya Sifuna nĩmaendie Western. Wasisya Kalonzo twĩ vaa Ũkambanĩ, aivĩvĩthya. Kwoou ĩla twoona Kalonzo Musyoka e vaa mũsyĩ, tũikone ati amekuja kulala, hakuna kitu anafanya. Hapana. Enda ethĩwe e na ũteti ĩla mesa kwĩkala mesanĩ, mimi nina watu wangu nimewaweka sawa. Kwoou nithyĩ tũtonya kũmũsũvĩa twĩ na ituĩ na ngũmbaũ ta Nikki. Kavindanĩ kau, Mũthoka nĩwavũthĩĩsya kĩthito kya atongoi ala me ngalĩko ya silikalĩ na ala maendee na ũsukumĩsya mbaĩ ya Mũkamba kũlika kũla kwĩ President William Ruto, aiweta kana nzeve ĩla yĩ Ũkamba kwa oyu nĩ ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka. Akamba ala maendete ũtee na mũvango kana na nzĩa ĩla Stephen Kalonzo Musyoka wĩsĩlĩte, andũ asu nĩmekwasya. Asu nĩ ala Mbivilianĩ twasyaa no ta ĩla kĩmamai, makathi na makasyoka. Nĩtwĩsĩ makasyoka nũndũ ũsumbĩ welekele vaa kwa Kalonzo. Kwoou ndaĩa nĩnenganawa. Kwoou ona wĩneena kĩndũ, wĩneenea Kalonzo Musyoka, amba ũsisya, ũũ nĩ mũndũ wĩna ndaĩa nene mũno. Nĩ mũndũ wĩsĩkĩe international, na mũndũ ũtesa kũelekanw'a na andũ ala meũmũneenea naĩ. Kũnĩai kula, osei mbesa mũye, lakini kwĩsa kũneenea Doctor Stephen Kalonzo ũndũ ũthũku wowote, ati hajafanya hiki, hajafanya hiki. Wewe chukua pesa, kula, na ũyekana naitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanthĩa Stephen Kalonzo nzĩa ya ũlika vaa State House. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Maũvoonĩ ma ũteti nĩ kana amũika kuma ndalanĩ ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩmamũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, savalĩnĩ yake ya kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete, maimũweta ta we waĩle kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũsindana na President William Ruto ũsakũaninĩ wa 2027, maineenea ĩsesonĩ ya kũandĩkĩthya amemba eũ ma Wiper na kũvingũa ovisi mweũ wa kyama kĩĩ kĩsionĩ kya Kisiki. Amũika aa matongoew'e nĩ ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Ndalani, Fresia Kitusawa, na Catherine Ndinda, ũla ũkwenda ũ MCA wa Ĩkombe, nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, maiweta ta ũemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ene nthĩ. Ben Mark Mũsaũ nĩwavika Kisiki na atũtũmĩa ĩ livoti. Amũika ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmamũkathĩĩa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka tawe waĩlĩte kwosa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027, na tawe waĩle ũnengwa kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei, na vala matũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto. Nataka Kalonzo akuwe president. Na atakuwa president. Hiyo tushaapisha atakuwa president. Kalonzo the sixth. Milele, sawa? Kalonzo atakuwa president. Tutake tusitake atakuwa president. Tushakubaliana hiyo? Maineena kavindanĩ ka kũvingũa maovisi ma Wiper na vamwe na kwĩyĩandĩkĩthya kyamanĩ kĩĩ kũũya Kisiki Yatta, amũika aya meweta Kalonzo nowe mũtongoi ũla ũte na nzũa sya ũlũsani na wĩthĩĩtwe aikwata mbau mũtũtia Raila Odinga. Sisi kama Wajaluo tunasema asante sana. Mmesimama nasi miaka 15. Tunasema asante kwa sababu mlisimama na sisi 2013 wakati wa CORD. Tunasema asante. Tunasema asante, mlisimama nasi 2017 wakati wa NASA. Tunasema asante. Mlisimama nasi 2022 wakati wa Azimio. Bado sisi Wajaluo tunasema asante. Na nyakati hizo zote, kabla Raila Amolo Odinga aage dunia, aliishi akiita Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndugu yangu. Kila nyakati alikuwa anamuita ndugu yangu. Kila nyakati alikuwa anamuita ndugu yangu. Sisi kwa mila na desturi yetu kama Wajaluo, yule ambaye Ndugu yako akienda, yule ambaye amekuwa ndugu yake ndio anachukua usukani akuwe baba yako. Aya nĩmaweta vena vata wa kũsakũa atongoi methukĩĩsya mavata ma mwene nthĩ, na President William Ruto ndaĩlĩte ũnewa mwanya wa kũtongosya ĩngĩ. Mũikambangwe na andũ meũka maimũkengaa, maimwĩa Kalonzo ndena vinya. Kalonzo ndena mbesa, ĩndĩ mbesa sitũ syĩmũkwatĩĩa vyũ. Na mbesa, nũndũ mesĩ kũya, nĩmwĩsĩ ũu. Metala ala moyĩte makatala mpaka makavũsya mitandao makethĩa Kalonzo kũwoneka. Makavũsya mpaka stima maisye kana nĩmesaĩthya Kalonzo vandũ ayũya makethĩa Kalonzo witũ kũwoneka. Na ĩla kũnaendiwe kwondwa na kũya kwa Gachagua, maimantha mũtongoi. Manethĩie mũtongoi nĩ His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka. Asikũlyai ata? Nũndũ etwa a clean man with a clean path. Mũndũ ũme mũlũngalu, ũla ũlũngalu wa Yeova. Mũlekya kyumba itũ mũkeka ata? Mũikatete ũkengwa. Nĩmwew'a? Ithyĩ twĩasya andũ ma Kĩsiki tikĩtĩkĩla Kayelo vaa. Mwambonya iketha mũyĩtĩkĩla Kayelo. Asyai one term. Ala mwĩ ngolovanĩ, no mũmanya one term. Kana mwenda mũkathawa maaũ. Mũyĩsĩ twaiwe twathawe maaũ twaneena. Nĩmũkwĩtĩkĩla? Nĩenda ũmũyo ithe ko twenda mbaĩ mbee. Na mwaitũ ala mũtesĩ, kala kana kenyu ketawa Kalonzo wa Musyoka. Nĩko keũnewa kĩvendela kya ũtw'ĩka mũsumbĩ waitũ mwaka ũya ũkĩte wa 2027. Twĩ ĩmwe? Nĩmwĩw'a maũseo asu? Na ĩndĩ amina ũnewa kĩvendela, tĩkamũnenga kura sitũ syonthe ndu nĩ kenda tũmũtw'e mũsumbĩ. Na atw'ĩka mũsumbĩ, tũketha twatetheka mbaitũ andũ ma Kenya na mbaitũ andũ ma Ũkamba. Nĩtetĩkĩlana vau? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma va kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ masaa ma kwamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, na ĩkũlyonĩ yitũ nĩ ũkũlĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei ala meũweta kana ve na mũvango kana President Ruto e na mũvango wa kwenda kũany'a atongoi ngwatanĩonĩ ya ũlei mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka twendete wa 2027. Nĩkwĩtha ndisoma maũtũmani maku watũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ yambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kwa oyu matukanĩ nĩnzyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723 15 25 15. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩ na ũthokya nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndyosa maũtũmani elĩ ma ĩkũlyo yitũ ĩla nĩũkũlĩtye kana we nũkwona nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei ala mekwasya President Ruto ena mũvango wa kũaany'a ngalĩko ya ũlei. Ve mũndũ ũkwasya, aiee, Ruto ndesa kũaany'a ũlei o na akenda mwa. Nake ũngĩ akasya nĩ etawa Philip Mũlĩlĩ wa Kalawani, aiee, nũndũ kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ngalĩko ĩla ĩmwaĩle, kana waĩle kwĩthĩwa vo. Naku wĩasya ata? 23915 ambĩa na Ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩthya. Nĩngũsoma maũtũmani maku ndimina. Tũendee na mbee na twĩsyokethya ĩla livoti nĩkũsomeie, ĩndĩ wesa ĩthĩa vena ũvĩtũkanu wa wasya. Yu nĩyaseũvw'a na yasya ta ũũ, President Doctor William Ruto nĩwaendeea na kũkũnĩa maleve ũthũkũmi wa silikalĩ yake, aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũtetheesya kũete nzĩa sya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na kũete wĩananu wa mĩkalĩle kwĩ Akenya onthe. Aineena kavinda kala wakomana na asungi ma kĩmbene State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, President Ruto nĩwaweta kana nũkũete Akenya vamwe kũneenanĩsya vata wa kũkĩlya ũkwati na maendeeo ma nthĩ. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Kĩnendeesye kwĩkĩa mĩkakati ya kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle kwĩ Akenya kwĩsĩla kũalyũla ũkwati wa nthĩ, kwongela ũsyaĩthya wa lĩu na kũete mawĩa. President aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũĩkĩĩthya Akenya nĩmethĩwa na maisha me kavaa. If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living, gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula kwa kushughulika na mambo ya kilimo, ndio chakula ipatikane kwa wingi. Gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya masomo, ndio kila Mkenya aweze kusomesha watoto wake bila ya kuingia kwenye gharama. Gharama ya maisha itashuka pale tukiondoa ama tukipunguza gharama ya matibabu. Ndio sababu lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. President nĩwaweta kana walany'o wa kũvathĩa kĩsomo kya ĩũlũ ilovia nĩkũetete wĩananu nthĩnĩ wa sekta ĩsu, vala ũkũweta kana amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla ya ũkwati mũnini mena ĩvuso ya kũkwata kĩsomo na kwĩyendeesya nthĩnĩ wa masomo moo, vala waweta kana walany'o ũũ nĩwumĩtye mathĩna ma mbesa na kũnenge amanyĩw'a ĩvuso ya kũkwata kĩsomo. Mkiona katika sekta ya elimu, kama serikali tulikuwa na changamoto katika hiyo sekta, na wale watoto waliathirika sana ni watoto wa wananchi wenye mapato ya chini. Wale wadosi na wale wengine wanapeleka watoto wao kwa academy, mahali kuna walimu ya kutosha. Wale mashule yetu ya hasa kule vitongojini inakosa walimu. Gharama ya kuendesha board inakulipisha wazazi. Na ndio sababu tumefanya mambo manne kwa elimu. Jambo la kwanza, tulikuwa na shida ya walimu. Leo tumewaajiri walimu 120,000 kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Ile Higher Education Loans Board Act, bunge, tunataka ipigwe msasa, tuhakikishe mtoto wa private security officer, kama mtoto wa rais ama waziri, akienda university, awe na pesa ya kusomesha bila ya kuweka mzigo kwa mzazi. Ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ yake nĩkũseũvya ũmbano na ene nthĩ, ũla ũkamete vamwe ene nthĩ na ene ianda kũneenanĩsya maũndũ ma ũkwati na wendeeu wa nthĩ. Wiki ijayo tunataka kongamano la Wakenya, mjadala ya Wakenya ya kuzungumzia uchumi na maendeleo. Tumezungumza siasa miaka nyingi, ama si tunajua vile sisi ndio mafundi wa siasa, ama? Siasa tunaelewa sana. Tunasukuma siasa mpaka inakuwa matusi, mpaka inakuwa nini, lakini siasa ndio inaendelea. Lakini sikizeni, my friends, siasa haiwezi kupunguza gharama ya maisha. Uchumi na maendeleo ndio itapunguza gharama ya maisha, ndio itafanya Kenya iwe ni nchi ambayo tunajivunia sisi wote. Nĩlivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma kaunti namba 47 tũke kaunti namba 16, Masaku. Mũtai wa maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye wa ngavana wa kaunti ya Masaku, Nick Wanyamai, nĩwathingĩlĩla kana ngavana Wavinya Ndeti nĩweveteka vyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩweanĩsya mawatho ala wanengie ene nthĩ ma Masaku, o na kũtw'ĩka mbunge ya kaunti ĩĩ ya Masaku kũvikĩa ũmũnthĩ ĩyaaĩsa kũvĩtũkĩthya mbajeti ya mwaka wa 2026, 2027. Kavindanĩ kau, nake minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya Masaku, Catherine Mũtanu, nĩwavũthĩĩsya amwe ma ma MCA ala mekwasya ngavana Wavinya Ndeti ndathũkũmĩte. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Mua, Nyamai ĩngĩ nĩwaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩũngamĩte ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kĩthitonĩ kyake kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Caro Mũnyoki na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mboya na mathiko wodinĩ ya Muava, kauntinĩ ya Masaku, Nick Nyamai nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwĩyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka kũthũkũma ene nthĩ o vamwe na kwĩanĩsya mawatho make ala wanenganie vate kũsyoka na ĩtina. O na kũtw'ĩka amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku mbikĩa ya vu mayaaĩsa kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mwaka wa 2026 na 2027. It is too unfortunate kana ũmũnthĩ matinga maitũ mai lelũnĩ. Ward admin ũyu tũneena, ĩtinga ndena mauta ma ĩtinga, nĩkwĩthĩwa budget ya county ndyaĩsa kũvĩtũkĩthwa nĩ MCAs. It is too unfortunate kana syana ii syaĩlĩte ũsyoka sukulu, syana isu itũ syaĩlĩte ũsyoka sukulu. And as we talk, pastor, budget nĩmbĩtũkĩthye kũina bursary ila ũnengawe gavana Wavinya. Nĩtwaĩlĩte kwosa ĩvinda mbaitũ tamba ũvoyeana na tũivoya atongoi maitũ. Kũu mbaitũ ithyĩ, we are ready as a county government of Machakos kũthũkũma ene nthĩ ma Masaku tũtongoew'e nĩ Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. O kavindanĩ kau, Nick nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ mbaĩ ya Mũkamba yĩendee na kũmũkwata kw'oko mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, aiweta ta we ndongoi ĩla ĩtonya kũmathũkũma Kenya ũndũ vaĩlĩte, na kwoou ve na vata wa kũkwata Kalonzo kw'oko nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte wa 2027. Na vaa Ũkamba twĩsĩ kana kamwene ketawa kakekatha. Na ithyĩ tũũngamĩte ĩtina wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na tũyasya kana Ũkamba ũũ is not for sale. Na Ũkamba ũũ ndũũthoow'a. Na nĩtwĩsĩ kana twĩ na mwanake waitũ ũla tũmbĩte akavika ũkethĩa kana now is a presidential material, is a presidential candidate, wĩtawa Doctor Stephen Kalonzo waũ. Mbaitũ inyw'ĩ mwĩ ma Wiper? Mwĩ ma Wiper inyw'ĩ? Inyw'ĩ mwĩ na Kalonzo wa Musyoka? Nĩmũkwatie Kalonzo wa Musyoka na ngavana Wavinya Ndeti? Nake minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ vaa kauntinĩ ya Masaku, Catherine Mũtanu, nĩwavũthĩĩsye amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku ala meũweta ngavana Wavinya ndathũkũmĩte. Aiweta ngavana nũthũkũmĩte mwene nthĩ wa Masaku ũndũ vaĩlĩte, o vala yĩngĩ wamakũlya maendee na kũmũkwata kw'oko na kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. We work. Nĩtũthũkũmaa na nĩtũthũkũmĩte. Mwenye anasema hatujafanya kazi, have your mental analysis done. Na mũyĩekana na mama athũkũme. Eka kũuma mũtongoi. My friend, there is heaven. Na heaven is here and now. Mwĩtũuma, mũyĩuma ala matũngamĩe, na ĩkwatwa nĩ kĩndũ kĩtawa nĩ mũsũngũ lethargy. Wĩ wa lethargy weew'a ĩsyĩtwa ya Wavinya yawetwa, ũyĩthĩa ũkwatiwe ĩkyũa. It is going to kill you. It is not going to kill Wavinya Ndeti. Ndilivoti vilingi wa maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Mua kauntinĩ ya Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Tũkwanengea tume kaunti namba 16 na twĩthi kaunti namba 17, Makueni. Myaka 13 ĩtina wa silikalĩ sya mĩtiũko, ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni meelesya kana ve na thĩna wa ũthũkũmi nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩmwe ta ũiiti na nĩma mayĩelesya masivitalĩ maingĩ methĩĩtwe mate na ndawa kũu aĩmi na mũno ma matunda mayĩendeea kwĩkala na via ĩtina wa maembe moo kũaa kwa kĩlungu kĩnene mwaka mũvĩtu. Ene nthĩ aa maineena na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Mũlei Mũlinge, meelesya kana ve na vata wa maseneta kũthũkũma wĩa woo wa kũthoima wĩa wa magavana, kĩndũ kĩla mekũelesya nĩkĩkosekanĩte kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Emmanuel Mwang'ata nĩ ũmwe wa ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni vaa ayĩelesya ũlũsani nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ala mathĩiw'e silikalĩnĩ sya mĩtiũko ĩtina wa katiba kaimbya ka Kenya kũvĩtũkĩthya mwakanĩ wa 2010. Unapata mtu ameingia pale kwa nafasi ya kuwa katika ofisi ya serikali, lakini badala ya kufanya kazi, huyu mtu ameshikilia mambo ya kutafuta pesa ni kwa sababu ya kuweza kujipanga katika mambo na siasa. Kwa hivyo, devolution ikifanya kazi, pia mimi ninaweza nikasema viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa kufanya kazi kwa serikali za kaunti ama serikali kubwa, waweze kuwa pia wamepewa kiwango ya at least miaka 10, ndio iwe hata kama kuna ufisadi utakuwa, inakuwa kwamba sio ati mtu amefanya kazi na anatarajia baada ya miaka 4, kipindi yangu ikiisha kuisha, siasa zikikaribia, mtu aweze kuresign ndio aweze kuingia katika mambo ya siasa. Vaa Steve Mwangangi aelesya mũvea wa ũiiti nĩ ũmwe katĩ wa mĩvea ĩla ĩthĩĩtwe na mathĩna vyũ silikalĩnĩ sya kaũntĩ. Vaa ĩũlũ ya ũkosekanu wa ndawa ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa masivitalĩnĩ maingĩ ma kaũntĩ ya Makueni. Hapo miaka 10 ya kwanza tulikuwa tunafurahia, hospitali zetu zilikuwa na madawa, zilikuwa na kila kitu, lakini hii awamu ya tatu naona imeanza kuwa na shida, haswa upande wa madawa. Unaenda unakuta hata kupimwa, hata kufanya nini, saa ingine hata unaweza tumwa nje kwamba ukanunue madawa. Ambulances zilikuwa nyingi, lakini tunaona saa hii zimeenda chini. Upande wa agriculture ama kilimo, tunaona bado kimedidimia. Tunaona wakulima wetu wa maembe hawana soko ya kuuza hii bidhaa ya maembe, bado wana taabu na bidhaa nyingi tu kwa jumla hapa Makueni, machungwa, figs, tunaona kwamba hatujapata ile soko ambayo inastahili kwa wakulima wetu. Mwakanĩ mũvĩtu wa mbesa, silikalĩ sya kaũntĩ syatengeeiwe silingi bilioni 415 kuma mbajetinĩ ya silikalĩnĩ ya katĩ. Mbesa ila inongelekile mwakanĩ ũũ kũvikĩa bilioni 428. Ene nthĩ maweta nĩ ĩvinda magavana kwambĩĩsya kwonany'a wĩa woo namo maseneta kũeka kũthi ũkomonĩ ũmwe na magavana. Barabara zimetengenezwa, lakini bado si kile kiwango ambacho tunatarajia. Hazijafikia ile standard ambayo inatakikana. Tunaona kwamba wamejaribu, lakini bado kuna mengi yanayohitajika ili kwamba wakapate kufikia kile kiwango kinachohitajika. Tunaona juzi tumeona baiskeli zinatolewa kwa kwamba zikapate kuhudumia wagonjwa. Baiskeli haiwezi ikabeba mtu. Nikaendesha baiskeli nibebe mtu, haswa huku kwa mahali kuna milima huku kwetu. Kwa hivyo tunaona, na pia wengi ni wamama ambao wako kwa hii, hawa madaktari wanaohudumia watu huku vijijini. Kwa hivyo kunahitajika kitu kama motorbike ama wanunuliwe kagari kadogo tu at least. Siku hizi tume advance. Maisha inaenda juu, haturudi nyuma bwana. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũtongoi wa kyama kya Wiper na ngwatanĩo ya Azimio, Kalonzo Musyoka, nĩwathuthya nthĩ ya Sudan kũkunĩkĩla ĩngĩ weũ mwamũlo wa kũkũna mũũngũ kũtwawa kwa mayani nthĩ ĩsu kuma vaa Kenya. Aineena kavinda kala wakomana na kĩtuĩ kya nthĩ ya Sudan vaa Kenya, Ambassador Kamal Jabara, maovisinĩ ma kĩtuĩ kĩĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo nĩwaweta kana mũũngũ ũũ nũkũnĩte vanene sekta ya mayani vaa Kenya. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aineenea mawĩkalonĩ ma kĩtuĩ kya nthĩ ya Sudan vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaweta kana mũũngũ wa ũtandĩthya wa mayani katĩ wa nthĩ ya Kenya na Sudan wĩthĩĩtwe ũkũno mũnene kwĩ aĩmi ma mayani vaa Kenya, kwĩthĩwa nthĩ ĩno ya Sudan ĩthĩawa na soko mũnene wa mayani ma aĩmi ma Kenya. We have lying in Mombasa in excess of 3.4 million kilos of Kenyan tea destined for Sudan, which has actually been lying there, branded for consumption by the people of Sudan who love Kenya tea. But because of the hostilities, mainly the support by this government of William Ruto, the support they have given to the RSF, the government of Sudan had to react to that situation. And that reaction has brought suffering to not just the tea lovers of, drinkers of Sudan, but the Kenyan tea farms. O wĩ o vo, Kalonzo aiweta kana ũneenany'a na kĩtuĩ kya nthĩ ĩsu ya Sudan na atongoi angĩ nĩ kũkũlya silikalĩ ya Sudan kũvetanga mũũngũ wa ũtandĩthya ũũ wa mayani ma nthĩ ya Kenya nĩ kana kũendeea kuna aĩmi ma mayani. Aiweta kana ũkwati wa nthĩ ĩno wĩkwatasya mũno mũvea wa ũĩmi. But today we came to make a special plea through His Excellency Ambassador to the government of Sudan to consider the plight of the suffering Kenyan tea farmers. As we speak, over 4.9, nearly, I think 3.4 million. And this is a major sector. We are an economy that relies heavily on agriculture. And if this government continues to exhibit hostility towards the government of Sudan, then this is the result. But on behalf of the people of Kenya, I've made a special plea, which I hope will reach even President Burhan himself, that this ban be lifted, even if for at least 1 year. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Sya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda ĩvĩta kũzũna ta kĩthĩo tũikatĩ o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala vasia ya mathaũ ma sekondalĩ mwakanĩ wa 2026 nĩyatheew'a ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Thika nĩ kauntinĩ ya Kiambu, vala masukulu kĩvathũkany'o maandĩka historia nzaũ nthĩnĩ wa mathaũ asu. Yu ngũmbaũ sya mwaka ũũ syĩthĩwa syĩthi nthĩ mũtũi ya Tanzania nthĩnĩ wa mathaũ ma sekondalĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua kwambĩlĩlya matukũ 12 ma mwei ũũ wa nyanya. Maũvoo asu nĩ ngũmbanĩsye mo kwa wĩthĩanu. Michael Ojuma kwake. Kĩlilimbĩ kya mathaũ ma sekondalĩ mwakanĩ wa 2026 nĩkyavika mũthya ũmũnthĩ. Mathaũ asu ma kĩwangonĩ kya Nationals mealanĩtw'e kauntinĩ ya Kiambu mũsyĩnĩ wa Thika kĩwanzanĩ kya M-Pesa Foundation. Ĩtina wa myaka 8 ya kũng'ang'ana kwa kĩthito, yu sukulu wa Kakamega nĩwosa ũkũmba wa sukulu sya sekondalĩ kĩwangonĩ kya Nationals kwa ĩvinda ya 15 ĩtina wa ũtamũla imwana sya Saint Mary's Yala mbao 3 kwa 2. Ĩthaũ yu yakũsĩwa kĩkũngũ kĩvyũ vala yathela nthĩnĩ wa extra time. Paji bado uko chini anacheza. Piga kule! Hey! Ngalĩkonĩ ya eĩtu nthĩnĩ wa finals sya mũvĩla wa maaũ nĩ kana ĩvuku ya historia nĩyavingũwa na yaandĩkwa ĩsyĩtwa ya sukulu wa eĩtu wa Saint Joseph Kitale ta ngũmbaũ sya sekondalĩ ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ na kũvuta ĩsyĩtwa ya sukulu wa eĩtu wa Butere ala masindĩte kĩkombe kyu mwakanĩ wa 2025. Kĩĩ nĩ ĩtina wa eĩtu asu ma Saint Joseph's Kitale kũtamũla eĩtu ma Nyakach mbao 7 kwa 6 kwĩsĩla mĩkwayũ mĩvyũ ya penalty ĩtina wa ĩthaũ yu kũthela draw ya mbao 1 kwa 1 nthĩnĩ wa ndatĩka sya FIFA. Purity Rechesa, la haula, la haula, la haula. Kũngĩ nthĩnĩ wa finals sya ĩthaũ ya volleyball imwana nĩ kana sukulu wa imwana wa Chesamisi nĩw'o ngũmbaũ sya ĩthaũ yu mwakanĩ ũũ ĩtina wa ũsinda sukulu wa Chepsaita seti 3 kwa 1. Chesamisi mosa ũkũmbaũ ũsu mweũ ĩtina wa Cheptil High kwema kũtetea ũkũmbaũ woo wa mwaka wa 2025. Kũngĩ eĩtu ma Kesogon kuma Trans Nzoia nĩsyo ngũmbaũ sya ĩthaũ yu ya volleyball ngalĩkonĩ ya eĩtu ĩtina wa ũsinda eĩtu ma Soweto seti 3 kwa mũlũtũ. Kesogon nĩmo ngũmbaũ nzaũ sya ĩthaũ yu vaa Kenya mathaũnĩ ma sekondalĩ ĩtina wa timu wa sukulu wa Kwanthanze kwemwa kũtetea ũkũmbaũ woo ũla mosete mwakanĩ mũvĩtu wa 2025. Lilikana kana Kwanthanze masindiwe nĩ timu wa eĩtu wa Mwitoti seti 3 kwa 1 nthĩnĩ wa raundi ya playoffs. Chance, haya, maliza champions. Yu ngũmbaũ isu syĩthĩwa syĩthi mũsyĩnĩ wa Morogoro nĩ nthĩ mũtũi ya Tanzania, vala mathaũ ma sekondalĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua malanĩtw'e. Mathaũ asu meĩkwatĩwa kwambĩlĩlya matukũ 12 ma mwei ũũ, na vasia yamo ĩtheew'a matukũ 23 o ma mwei ũũ wa nyanya. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mũũngamo ũla watangaswa oyu mĩtũkĩ nĩ nzama ĩla yũngamĩe mathaũ ma sekondalĩ nĩ kana region ya Rift Valley nĩyo yamina na ũtongosya atĩĩwe nĩ Western, na ĩndĩ Nyanza yavinga mwanyanĩ wa katatũ, na ĩndĩ Eastern twamina mwanyanĩ wa thanthatũ nthĩnĩ wa mathaũ asu ma sekondalĩ mwakanĩ wa 2026. Na ĩndĩ twendea timu syonthe ila syakwata tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma Eastern African Games kĩla ũseo nthĩnĩ wa mathaũ ala matĩĩe. Na ĩndĩ tũkunĩkĩle maũvoo angĩ nĩ kana timu wa Harambee Starlets ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ wĩkwatĩwa kũvũĩla vaa nthĩ ya Kenya kuma mũsyĩnĩ wa Rabat ũla wĩ Morocco. Kĩĩ nĩ ĩtina wa timu ũsu kũsindwa nthĩnĩ wa mathaũ ma WAFCON ala manavetangiwe nthĩnĩ wa ĩkundi ya A. Sami Mũteti katĩnĩ o vanini. Kĩkosi kya Harambee Starlets kĩkwatiwe kwambĩlĩlya kyalo kyu kuma mũsyĩnĩ wa Rabat kũsyokethya mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa kũvetangwa nza wa mathaũ ma WAFCON. Kyalo kya Harambee Starlets kĩnaĩ kĩseo mathaũnĩ asu ĩtina wa timu ũsu kũlea kũandĩkĩthya ũsindi o na ũmwe kana kũvinga mbao o na ĩmwe mathaũnĩ asu. Mwanalima Adam, na ũla nĩ kapteni wa timu ũsu, nũwetie ũvalũku mũnene ta ũnaĩ kwa athaũki ene, ĩndĩ ti kocha Beltin Odemba. Ndeto syake nikwatiwe mbau nĩ Lorna Nyabuto na Violet Nanjala. technical bench washafanya yao. Kama ni kulaumiwa, wacha walaumu wachezaji. Juu after all, building hawezi toa kitambaa yake akuje pale ndani acheze. Ni mimi dogo nilifanya nini? Yule coach ndo akuaminie, wewe kama dogo, ama wewe kama Amunyuolet, umefanya nini? Say what went wrong, but I'll say it's just unfortunate that tulipata chances mob hizo games zote tatu, but hatujatumia. So the more tunapata chances, hao wakipata moja wanascore. I would say that inafaa tu turudi kwa drawing board, then tujue how to score. Maybe kuna watu hawajui kuscore. Maybe to learn from hapo, how to score, how to use your chances. Ukipata ya kwanza inafaa kujaa, ikuwe ni 1-0, than tupate five chances at once, then later on wakipata one wanascore, sisi tuna lose zote. Harambee Starlets mekwatiwa kũkwata silingi milioni 19.4 ĩtina ta ndĩvi ya kũthaũka mathaũ asu kuma kwĩ CAF. Ndi ripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Na ĩndĩ asũngũ masya, "We shall bounce back." Nĩtwamũthokya mũsyĩ Harambee Starlets, ũkai, mũmanye ũndũ maũndũ makwĩthĩwa mailyĩ nthĩnĩ wa mathaũ ala maatĩĩe. Na vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtoi, na ĩvinda wĩvĩtaa kuzu na ta kĩthĩo tũikatine o vanini. Kwa oyu nĩũtie mokonĩ make Erastus Kĩthũku, mwanani wa Nzomo, mũminũkĩlĩile vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Kwendanĩ kwake Mwĩai, twĩthĩane mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kwa oyu, tiwa nesa. Na ĩndĩ tuma ku kwa Mũtini, twĩsyokethya vaa tũminũkĩlye vilingi wa maũvoo, na ndiosa maũtũmani maku mavũthũ. Nĩũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President Ruto ena mũvango wa kũaany'a ngalĩko ĩsu ya ũlei. Ve mũndũ ũkwasya nĩw'o ve na ũw'o kana Ruto mboya syake nĩ kwona opposition yaanĩka, ĩndĩ ũsu ndwĩtonyeka. Ũsu etawa Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV aiee, ũlei nĩ mũlũmu, ndatonya na ndena nzĩa ona ĩmwe. Na ũngĩ akasya nĩw'o ĩndĩ mekale me ngũnũ. Ũsu asya nĩw'o ĩndĩ mo mekale makyene. Ũngĩ akasya Kalonzo tosha, twĩasya ũu kũũ kwa Mwaũra na nthĩ yonthe, Kalonzo okoa Kenya. Mũtongoi TV nĩ Masei kuma Ngomeni, aiee Ruto ndesa kũaany'a ngalĩko ya ũlei. Na wa mũthya, Mũtongoi TV aiee mayĩsĩ kĩla mekũneena. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũtũmani maku na kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩngũka na vilingi ũngĩ wa maũvoo na maũtũmani mbeange nĩngwĩtha ndisoma. Sharon Ndinda nĩwe waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa.